Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иназыцҵоу ашәахтә ԥсазы азакәан аиҭакрақәа алагалахоит. Рауль Ҳаџьымба абри азҵаара иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Ҵыԥх аԥхын иҟаз аарҩара хҟьаԥҟьақәа, Амшын Еиқәа фымцамч аамҭа-аамҭалатәи алашара арцәара иалагоит ианвар 25 инаркны. ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи жәларбжьаратәи рчемпионат амҩаԥгара аҽазыҟанаҵоит Аԥсны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит иназыцҵоу ашәахтә ԥса азҵаара иазкны. Уи аҟны Аҳәынҭқарра Ахада ахшыҩзышьҭра ҷыда аиҭеит аҳәаа иахыганы хыԥхьаӡарала ирацәамкәа аалыҵқәа аазго аусҭгылаҩцәа ҿыц иалагало ашәахтә ирзыманшәалахартә еиԥш ашьақәыргылара. Еиҭалҳәоит Елана Лашәриаԥҳа. Иацы ауааԥсыра ҳанырԥылоз урҭ ақәҳаргәыӷит ари азҵаара иахьынӡауала ишыҳаӡбоз, иҳәеит аилацәажәара аартуа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Убри аан иара иазгәеиҭеит аминистрцәа ргәаанагара иаҳарц шиҭаху. Прежде чем начать обсуждение предложений, которые проработаны были вчера, сегодня, я хотел бы услышать вас, тех, кто непосредственно занимался этим, какие конкретно пути решения вы видите. Потом обсудим ещё и некие детали, которые есть. Аҭагылазаашьа далацәажәо аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, иназыцҵоу ашәахтә ԥса зхыршәаауа аалыҵқәа рсиа аиҭакрақәа шалагало. Убри аан аминистр иазгәеиҭеит арҭ амшқәа зегьы рыҩныҵҟа ари азҵаара аӡбаразы аилацәажәарақәа шымҩаԥысуа. Мы предлагаем включить в перечень товаров, которые будут ввозиться в Абхазию, поставки ноль, вот именно продукцию текстильную и обувь и так далее. Именно те товары, которые занимаются вот эти мелкие предприниматели. Вот. И в том числе и автозапчасти. Тоже в основном мы промониторили всех участников внешнеэкономической деятельности, посмотрели, что это в основном мелкие предприниматели, индивидуальные предприниматели, Рауль Джумбаевич, это все вот такие как бы категории товаров. Вот наше предложение. И, естественно, дополнительно как бы встал вопрос, это товары для детей. Это отдельный перечень, который мы предлагаем, значит, чтобы утверждался Кабинетом министров. Здесь речь идёт и для новорожденных детей товары, и канцелярские товары и так далее. Аҳәынҭқарра Ахада еиликаауан иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбара анаҩс, Аԥсныҟа хыԥхьаӡара рацәала атауарқәа ҭазгало ауаа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Убри аан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков иазгәеиҭеит асиа иалагало еиҭакрақәак дышрықәшаҳаҭым. Иара иҳәеит, ари ашәахтә аҳәааҿы акәымкәа, абизнесуаа ртауар анырҭиалак ирхашәалаз аҟынтәи иршәалар ахәҭаны ишиаԥхьаӡо. Есть два подхода глобальных, к которым нужно прийти к единому знаменателю, на мой взгляд, и поставить точку. Первый подход заключается в следующем. Вычленить ряд критически важных товаров и освободить его от ввоза НДС в принципе. То бишь этот перечень товаров не будет облагаться при ввозе НДСом как при ввозе на территорию, так и когда в реализации в розничной сети. То бишь на эти товары в принципе не будет НДС. Второй же подход, второе предложение заключается в другом. Оно заключается с точки зрения убирания ввозного НДС при пересечении границы. То бишь вообще убрать ввозной НДС при пересечении границы, а брать его, а потом в течение, и потом, в момент реализации уже в розничной сети, только тогда, когда у предприятия возникает реализация и выручка, в этот момент брать весь НДС с оборота. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, хыхь иҳәоу аҟаҵаразы раԥхьа иргыланы аҳәааҿы аҭагылазаашьа аҭыԥ ишықәҵатәу. Ещё раз хочу заметить здесь самое важное. Всё-таки контроль прохождения товаров на границе, вне зависимости от того, оплачивается на этом узком горлышке или нет, должен быть достаточно существенным. Давайте будем говорить откровенно. Я понимаю, что сейчас я навлеку очередную обиду таможенников, но у нас там достаточно большая проблема. И эту проблему мне вчера рассказывали. Мы с вами говорили на эту тему. И пока эта проблема будет не решена, эта работа гроша не будет стоить. Поэтому нам нужно думать о том, как на таможне поменять эту ситуацию. Аилацәажәара иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, шамахамзар, ари азҵаара аӡбараҿы урҭ зегьы еиқәшәеит. Иазгәаҭан аҳәынҭқарра аекономика алҵшәа бзиалатәи аҿиаразы иацҵо ашәахтә ԥса алхра ихадаратәу азҵаарақәа ишреиуоу, аха уи иахьынӡауала ахәаахәтәҩы ицәаԥырхага рнамҭо ишыҟаҵатәу. Убри аан аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит ари азҵаара аполитикатә хырхарҭа аҭара шаҭахым. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҽазныкгьы ҿыӷәӷәала иҳәеит аминистрцәа русеицура аҳәаақәҵара алдыршарц, дҵангьы иқәиргылеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ажәалагалақәа ҟаҵаны ашәҟәы еиқәдыршәарц. Анаҩс аилацәажәара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекспертцәа ргәаанагарала иназыцҵо ашәахтә ԥсазы азакәан иалнаршоит абиуџьет алагалақәа реизырҳара. Аха ахәаахәҭыҩцәа ргәаанагарала уи абизнес маҷ аҿиара иаԥырхагоуп, уи анаҩсангьы ахәқәа рышьҭыҵрахь инанагоит. Ари атема иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа ҷыда. Иахьа атәылаҿы зегь реиҳа излацәажәо акы акәны иҟоуп иназыцҵо ашәахтә ԥса ашәаразы азакәан ҿыц. Уи ихьанҭоу темоуп, араҟа аус злоу ари ашәахтә аусҭгалареи ахәацәеи анырра шырнаҭо мацара акәӡам, атәылаҿы ашәахтәқәа ршәара акультурагьы иахәаԥштәуп. Араҟа иазгәаҭатәуп ҷыдарак, ҳтәыла аекономика шьақәгылоуп аџьармыкьатә еизыҟазаашьақәа рыла. Ахәқәа шьақәзыргыло акәны иҟоуп аалыҵ ахаҭаԥса, аџьармыкьатә конкуренциа, иара убас аҭахрақәеи адгаларақәеи. Иҳәатәуп, аҳәынҭқаррақәа зегь рҟны еиԥш абиуџьет аиҳарак шьақәзыргыло ракәны ишыҟоу ашәахтәқәеи аизгақәеи ҳазалхреи. Иназыцҵо аԥсазы ашәахтә иԥиамрахь иԥхьаӡоуп. Уи атауар ахәаҿы иалоуп, аха аҵыхәтәан уи ахызшәаауа ахархәаҩ иоуп. Аҭиҩыла аԥара аҳәынҭқарра иаиуеит. Апроект авторцәа ргәаанагарала, ари аҩыза ашьаҿа иалнаршароуп атәыла абиуџьет ахарҭәаара. Уи абиуџьет аибакапанразы еиҳа иманшәало акы акәны ирыԥхьаӡоит. Атәыла анапхгара агәра ганы иҟоуп иназыцҵо аԥса алагалара ишалнаршо ашәахтә еизгаратә система ақәнагала ашьақәыргылареи аекономика аиҳарак ашәшьыра аҟынтәи алгареи. Аԥсны ари азакәан раԥхьаӡа акәны ирыдкылан 1996 шықәса рзы, аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иуадаҩыз аекономикатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, даҽа схемак ала акәын аус шауаз. Был вот такой механизм, который облагал НДС-ом только разницу между, грубо говоря, ценой ввоза и ценой реализации. Значит, считаю, что добавленная стоимость — это только та наценка, которая возникает как доход предпринимателя. На самом деле, это неправильно запущенный механизм, но вот считайте, сколько лет он действует. Ну, 3% — это что за цифра? Это, кстати, частая ошибка, путать таможенную пошлину или иные таможенные платежи с НДС-ом. Значит, для, скажем, человека, занимающегося челночным бизнесом, может быть, тут разницы нет, для него это прямая потеря, но с точки зрения правил налогообложения и так далее, для предпринимателя это играет значение. Почему возникла ситуация с НДС-ом? Во-первых, давно ясно было, что механизм надо нормализовать, то есть сделать его классическим, как это принято. Другое дело, что всё время было понимание и боязнь вот этой смены стиля жизни. Потому что люди привыкли в течение большого количества лет, что НДС это вот так работает, а если ты сегодня вот начинаешь менять правила игры, многие могут просто не воспринять. Многие проблемы были бы сняты, если бы в соответствии с законом был бы выпущен инструктивный материал, подзаконные акты, которых пока мы не видели. Иҟаз азакәан аиҭакрақәа ралагалара ахәаахәҭыҩцәа агәынамӡарақәа рызцәырнагеит. Аусҭгалаҩцәа ирҳәоит, атауар аҭирахь инеиаанӡа акыр ахарџь шахнырҵо уи адагьы. Аха убри аан даргьы еилыркаауеит ахашәала анроу аҳәынҭқаррагьы ишацхраатәу. Дара ргәаанагарала, ашәахтәқәа маҷ-маҷ рышьҭыхра иалагар еиҳа ифеидахон зегьы рзы. 3%-к ыҟан, 10%-к иацырҵаз ашьҭыхра уадаҩуп ажәлар рзны. Адоллар иацлеит, адоллар аҟны ҳтовар еиҭах ианацаҳҵа, плюс 13% анацаҳҵа, ажәлар рзыҳәан ҳәа ахәара уадаҩхоит. Ҳара ҳзынгьы иаҳауа маҷхоит. Нас шәгәы ишԥаанаго, иаҳа маҷ-маҷ ишьҭырхыр акәызма, ишԥаҟаҵатәу? Ну, маҷ-маҷ убыс, хынтә акәымкәа, ҩынтә иҟарҵазҭгьы, хԥа ахьыҟаз даҽа хԥа ҳзацырҵазҭгьы, ҳиамур ҳақәшаҳаҭхар ауан. Арахь адоллар иацлан, аграницаҿ ҳанааилак уигьы ҳхыхны, арахь ҳанааилак еиҭах аналог ахшәааны аусура уадаҩхоит. Ҳамч ақәхаӡом. Адунеи зегьы аҿы афинанстә система шьақәзыргыло ракәны иҟоуп ашәахтәқәа. Зегь реиҳа аҳәынҭқаррақәа урҭ ахьылырхуа Европатәи атәылақәа рҟны ауп. Урыстәыла абжьаратәла 30% рҿынӡа инаӡоит. Аҳәынҭқарра урҭ аԥарақәа азыркуеит ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Атәыла ауааԥсыра ари ашәахтә ацҵаразы ргәаанагарақәа еиуеиԥшым. Убас абра хәыҷык ацраҳҟьар, абна хәыҷык ацраҳҟьар, аҳәынҭқарра уаҳа ԥара злаирҳауеи? Ашәахтәқәа рылоуп аҳәынҭқарратә биуџьет зышьақәиргыло, ҳарҭ ус ҳашьцылоит, ани аурыс даҳзааишьҭуеит, шьҭа ҳара акгьы ҟаҳамҵаргьы ҟалоит ҳҳәоит, ус ҳҽырҭаханы ҳҽыҟаҳҵан, хәыҷык ишиашамыз иахьа иаабеит, уи аныҟамла, ацхыраара аныҟамла. Егьыс ауаҩы улафахәы зауа, нас шәахтәгьы шәозар акәхап, иашазар акәхап. Аха ииашоу ииашам еилыргара, уи са исҳәогьы амӡбозаргьы акәхап, аха саргьы стәгьы иахырымхуеи? Ус анакәха, иахырхәо, изхырхәогьы хәыҷык иӷәӷәазароуп. Аӡы унҭахысуа, аԥсы зҭамзар, баша уҭахысҭоуп. Ари атәы аус сара иҭҵааны издыруашәа сҽырбабаны, аԥсуаа зегьы ираҳау ус ацәажәара сҭахӡам. Иашаҵәҟьаны ари аекономистцәа, нас иара иазку афинансистцәа абри атәы рдыруеит акәымзар, амала аҳәынҭқарра аҟны, абиуџьет аҟны аҟәрышь неирацы доусы ашәахтә ишәароуп, ахәаахәҭра иаҿу, акультура усуҩ иоума, аспорт аума, хабалакгьы, уи усуп, еилкаау усуп. Адунеи зегьы уи ус, уи аԥҟарақәа рыла иҟоуп. Иназыцҵоу аԥсазы ашәахтә зегь реиҳа иуадаҩу ашәахтәқәа ируакуп. Ҳәарада, уи атәыла абиуџьет азы иҵоуроу акы акәны иҟоуп. Аха араҟа иазхәыцтәуп, уи аекономикатә активреи абизнеси аусҭгылареи рыҿиаразы ԥырхага ҟанамҵартә еиԥш ҳәа агәаанагара рымоуп аекспертцәа. Хымԥада, ашәахтә ԥса ацлара ахәқәа рышьҭыхра ахылҿиаауеит. Уи раԥхьаӡа иргыланы ахәаҩ иакәхоит изныруа. Уи акәхап ариаҟара ахцәажәарақәагьы захылҿиааз. Еилкаауп ҳазҿу азакәан макьана аус адулара шаҭаху, уи иазгәанаҭо ашьаҿақәа зегь цқьа ишрызхәыцтәу. Аха еилкаауп убасгьы ари аҩыза азакәан ада аекономикатә ҿиара змоу аҳәынҭқарра аргылара шыуадаҩхо. Сима Аргәын, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иназыцҵоу ашәахтә ԥсазы азакәан атема иацҵахоит уаха ишиашоу ицо адырраҭара аҳәатәы аҟны. Уи амҩаԥгаҩ Елеонора Коӷониаԥҳа астудиахь иаалыԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ҭемыр Гәлиа, Дмитри Гәынба, Гәырам Барганџьиа. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа фымцамч ауааԥсыра ирыланаҳәоит ишалаго аамҭа-аамҭалатәи алашара арцәара. Уи зыхҟьо амзазы атәы ажурналистцәа абрифинг аҿы ирзеиҭеиҳәеит Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Ианвар 25 инаркны апрель 15-нӡа Аԥсны иахьаҵанакуа афымцамч дырцәалоит, уахынлеи ҽынлеи 2-2 сааҭ. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Уи зыхҟьаз Егрытәи афымцастанциа иатәу Џьвартәи аӡеизгарҭа аӡы маҷны иахьҭоу ауп. Аӡеизгарҭаҿы Қырҭтәыла иҟоу, Ингургес иазку, нас иадҳәало, убри маҷхеит, 17 метра аҟара иагын аӡы аԥхынра. Уажәы аамҭа ҳазҭагылоу 12 метра раҟара аӡы агуп. Убри азыҳәан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны атерриториа зны иаҳҳәап раионк, ҽазны егьи раионк алашара ҿаҳхроуп. Убри аан иазгәаҭатәуп, Амшын Еиқәа фымцамч аҿы ауааԥсыра ирзыманшәалахаша аграфик шышьақәдыргылаз. Еиуеиԥшым араионқәа рҿы 2-2 сааҭ алашара дырцәалоит уахынла асааҭ 12 инаркны, ҽынла асааҭ 10 инаркны. Уахынла 2 сааҭк алашара аныҟамло, ауаа аныцәо аамҭазы ауп. Ҽынла 2 сааҭк афымцамч анааныркыло, абжеиҳараҩык аусуреи аҵарақәеи рҿы ианыҟало ауп. Убас ала, ашьыжьи ахәылбыҽхеи ауаа еиҳарак аҩны ианыҟоу афымцамч дырцәаӡом. Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы излаиҳәаз ала, Џьвартәи аӡыҵәахырҭа Егрытәи афымцастанциа зхаша аӡы ҭалар, афымцамч арцәара аграфик аԥыххоит. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәеилҳаркаауеит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟны афымцамч аанкыларазы ишьақәыргылоу аграфик. Галтәи Тҟәарчалтәи араионқәеи, Гәдоуҭа араион Мраҭашәаратәи ахәҭеи, ақалақь Пицундеи, ақыҭа Алаҳаӡеи уахынла 0 сааҭ инаркны 2 сааҭк рҟынӡа, иара убас ҽынла 14 сааҭ инаркны 16 сааҭ рҟынӡа. Аҟәа ақалақь агәи Гагра араиони уахынла 2 сааҭк инаркны 4 сааҭк рҿынӡа, ашьыжь 10 сааҭк инаркны 12 сааҭ рҿынӡа. Очамчыреи Аҟәеи Гәылрыԥшьи араионқәа, Аҟәа мрагыларатәи мраҭашәаратәи ахәҭақәеи, ақалақь Афон ҿыц Гәдоуҭа араион мрагыларатәи ахәҭеи 4 сааҭк инаркны 6 сааҭк рҿынӡа, ҽынла 12 сааҭ инаркны 14 сааҭ рҿынӡа. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны ирыцлоуп аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа иахьа агәаҭарақәа мҩаԥигеит мрагыларахьтәи архәҭақәа рҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Уажәтәи аамҭа адҵа ҿыцқәа цәырнагоит аруаа рҿаԥхьа. Убри азоуп атәылахьчара аминистр ар аинрал Мераб Кьышьмариа сынтәатәи агәаҭарақәа зхациркыз аҩбатәи амотохысратә баталион аҟны. Ари архәҭаҿ арра маҵура рхыргоит атанкқәа рныҟәцаҩцәа, артиллеристцәа, азениттә шьақәгылақәа рыла ихысуа. Дара рхы иадырхәароуп арра маҵура ашҟа инаргаз аҿар, аԥышәа змоу афицарцәа рыцхыраарала. Аха уи азы иаҭахуп аруаҩ ишихәҭоу еиԥш еиқәыршәара. Зегь раԥхьа иргылан иара деилаҳәазароуп ишахәҭоу. Мераб Кьышьмариа хаҭала игәеиҭон асолдаҭцәа иршәу аӡынра аамҭа иахьынӡақәшәо, ршьапы зырԥхо, рышьоу ирышьаму. Аминистр иҳәеит, асолдаҭ арратә ԥҟарақәа инарықәыршәан ҳаҭырла ишизнеитәу, усҟан ауп иҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа анынаигӡо. Аруаа шәҵатәыла реиқәыршәараҿ иҟаз агхақәа рзы Мераб Кьышьмариа уи азы аҭакԥхықәра зду аиҳабацәа ргәырҽаниҵеит. Аминистр хазы афицарцәа аламырхәӡакәа асолдаҭцәа драцәажәеит. Дара ирҳәеит фатәыла-жәтәыла ишеиқәыршәо, аҽԥныҳәа шрымам анапхгара рганахь. Иазгәарҭеит абаталион аҿы абиблиотекеи абаҩрҵәыра рҽахьазыҟарҵо аҭыԥи шрымам. Ишырҭаху, алахҿыхцәеи ақьачақьцәеи ркоманда абаталион аҟны еиҿкаазарц. Мераб Кьышьмариа ихаҭыԥуаа рнапы ианиҵеит иаарласны арҭ азҵаарақәа рҭыԥ иқәырҵарц. Аминистр дрыҩналан ибеит аруаа рыцәарҭа, абџьар ахьырҵәахуа, амедицинатә цхыраара ахьрырҭо, аруаа ркрыфарачара шеиҿкаау. Ар аинрал иҳәеит абаталион аҿы уаанӡа иҟаз агхақәа рыриашара ишаҿу. Маҷӡам ирыгу иахьа, иҳалшало ҳрыцхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Афицерцәагьы, акомандирцәагьы ара иҟоу даараӡа џьабаа збо роуп, избахьоугьы ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥыргоит аԥхьаҩгьы, аха абас ирацәаны агха рымоуп ҳәа уҳәартә иааӡам. Атәылахьчара аминистр убасгьы даҭааит абаталион иатәу атанкқәеи автомашьынақәеи аршьаҟауаа егьырҭ реибашьыгақәа иахьыҟоу аҭыԥ. Араҟа арра маҵура ахгара еиҿкаауп аԥҟарақәа инарықәыршәаны, уи аҭыԥ ахь аӡәгьы днарышьҭӡом, иаакәыршан ирыхьчоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашәҟәы дәықәнаҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистррахь. Уи аҿы агәынамӡара аарԥшуп Урыстәыла амассатә информациатә хархәагақәак русураҿы Аԥсны аполитикатә статус ларҟәны иазхаҵам республиканы иахьахцәажәо инамаданы. Хыԥхьаӡара рацәала аиқәшаҳаҭрақәа зыбжьоу Аԥсни Урыстәылеи реимадара есааира ианазҳауа аамҭазы урҭ ҵызшәаауа Аԥсны аполитикатә статус еицазкуа аматериалқәа аҭыԥ рымамзароуп ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Маи мзазы Аԥсны имҩаԥгахоит ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи жәларбжьаратәи рчемпионат. Уи инамаданы иахьа аԥыза-министр ихантәаҩрала имҩаԥган раԥхьатәи аилацәажәара. Аилацәажәара аартуа аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу ачемпионат амҩаԥгара аҭакԥхықәра ду шацу, убри аҟнытә иӡбатәу азҵаарақәа шырацәоу, иара ишахәҭоу еиԥш имҩасырцаз. Проводить это соревнование и почётно, и ответственно. В этой связи у нас, думаю, что все присутствующие здесь понимают, что мы на себя берём, я ещё раз повторяю, большую ответственность, с одной стороны. Но мы с вами справлялись и не с такими, более сложными задачами. Я уверен, что мы с вами справимся. Аԥсны ашьапылампыл асразы афедерациа аиҳабы Руслан Аџьынџьал дырзааҭгылеит ачемпионат амҩаԥгаразы иахәҭаны ииԥхьаӡо аусмҩаԥгатәқәа. Ачемпионат инадҳәаланы ҳтәыла иаҭаараны иҟоуп 300-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа, дара зегьы иаангыларц ахьрылшо азгәаҭатәуп. Насгьы ирзеиҿкаатәуп акультуратә программа, иазхәыцтәуп ачемпионат аартреи аркреи ирыдҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Руслан Аџьынџьал иҳәеит, убри аан хшыҩзышьҭра ду шрыҭатәу ашәарҭадара азҵаатәқәа. Аԥыза-министр акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илыдиҵеит ачемпионат алоготипи асимвол хадеи раԥҵаразы аицлабра рылалҳәарц, урҭ амилаҭтә елементқәа рылазароуп. Артур Амқәаб дазҵааит ачемпионат ахәмаррақәа реиҳарак ахьымҩаԥгахо Аҟәатәи астадион аҭагылазаашьа. Иара ажәалагала ҟаиҵеит ахәмаррақәа рызыбжак Гагратәи астадион аҿы имҩаԥгазарц. Руслан Аџьынџьал иҳәеит, Гагратәи астадион макьана уи ишазыхиам. Адомино азы афедерациа аиҳабы Беслан Ҵнариа иҳәеит ишеиҿкаатәу ахылак, ачемпионат амҩаԥгаразы аҭакԥхықәра зыҵахо. Альбина Жьыԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәтәи амш иалагӡаны ишәзыԥшу аусқәа зегьы ақәҿиарақәа рыцзааит, амш аԥхарра шәыгымзааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избан акәзар, аҳаир лашәшәақәа ҭышәынтәалам. Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит аҳауатә лашәшәақәа рыда. Иҳаҩсыз амшқәа раасҭа уаҵәы аҳауа ԥхарра ҳаракхоит, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә лашәшәақәа рыда. Лаҭа уахынла градуск ыҟоуп, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥш, шәҽышәмырааԥсан, шәыԥсы шәшьала, игәашәҭала шәшьақәыӷәӷәара. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.